Dinai timbang udah maharu kadiri denai, namun nyo hati denai sadang taluko de tai bo mangko denai joiko. Dipasokan kabak kehebadan ialah anak tanah untuk samantara, bukan denai oi udah nantani ho memberi maaf ka udah nandenai cinta. Cobalah dikana apa salahnya udah kadenai, udah teriakan lukunan dalam kabak kehebadan, udah banduo di muka mato nan membuat ramu di dalam dado. Indah tak pikir diulah udah denai nantani ayo. Jika udah sabana sayang denai indah udah tinggalkan. Jika udah sabana cinta indah denai nan kata lupa. Usah dipasokan kabak kehebadan ialah anak tanah untuk samantara, bukan denai oi udah nantani ho memberi maaf ka udah nandenai cinta.